أكبر سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. Al-Fatihah khamsa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa libatihi al-kiram wassahabati wa qarabatihi li Rasulillah ajma'in wa ila arwahi jamil awliya wasyuhada wassalihin wal a'immatir rasyidin wal arwahi jami' masyayikhina wa muallimina wa li abaina wa ummahatina wa li jaddina wa li jaddatina wa li jami'il amwatil mu'minin wal mu'minat wal muslimin wal muslimat annallahal karimur rahman yataghashahu bir rahmah wal maghfirah wa yudu alaina min barakatihi ma'lumi wa nafahatin fid din wal akhirah wa ila hadratin nabi walin nabi syanilahumul fatihah. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi faqaha fid din wal 'aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Alhamdulillah, kembali kita di malam yang mulia ini diberikan kesempatan oleh Allah Subhanahu wa taala sehingga kita bisa sama-sama kembali berkumpul, bersilaturahim, sama-sama melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa taala, yaitu tadi kita sembahyang maghrib disertai lagi dengan berjamaah, kemudian membaca wirid-wiridan dan doa sama-sama. Kemudian kita rutinkan pada malam hari ini setiap malam Selasa antara maghrib dan isya, yaitu menambah-nambah ilmu pengetahuan kita, menambah-nambah timbangan kebaikan kita, yaitu kita mengadakan majelis ilmu, membaca kitab penawar bagi hati yang ditulis oleh al-alim al-allamah Sayyidi Syekh Abdul Qadir bin Abdul Muttalib al-Mandili rahimahullahu ta'ala. Harapan-harapan kita selalu kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, mudah-mudahan semua amaliyah-amaliyah kebaikan-kebaikan kita mulai daripada pagi, siang, sore sampai malam hari ini kita tutup dengan sembahyang isya, maka mudah-mudahan semuanya diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala dan menjadi amal simpanan keselamatan kita dunia wal akhirah, menyebabkan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala sehingga kita dimasukkan Allah Subhanahu wa ta'ala ke dalam surganya bighairi hisab. Amin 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 ya rabbal alamin. Hadirin jamaah salat maghrib yang dimuliakan Allah Subhanahu wa ta'ala, kembali kita pada malam hari ini menyambung pelajaran-pelajaran kita yang mana kita membicarakan sudah bab yang ke-8 pada menyatakan kasih akan Allah Subhanahu wa ta'ala atau menyatakan cinta kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, sampai kepada dan bahwasanya alamat bagi kasih akan Allah Subhanahu wa ta'ala itu amat banyak. Jadi jasidin alamat tanda yang membuktikan bahwasannya kita itu benar-benar kasih akan Allah Subhanahu wa ta'ala itu
amat banyak jasidin membuktiakan apakah kita nih bujur-bujur cinta lawan Allah Subhanahu wa taala atau kada, mesti ada alamat, mesti ada tanda-tanda jasidin. Di antaranya setengah daripadanya mendahulukan oleh seseorang akan mengerjakan yang disuruh Allah Subhanahu wa ta'ala atas yang disukai nafsunya. Jadi ini tanda yang pertama jasidin bahwa kita itu cinta Allah kah kadakah. Di antaranya jasidin apabila kita itu selalu mendahulukan apa yang disuruh oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, terutama yang disuruh Tuhan tuh nang wajib-wajib. Ya kan nang wajib ini kan kada banyak, ada nang wajib-wajib tuh dikit aja. Zuhur, ya Allah jangan sembahyang Tuhan, zuhur, asar, maghrib, isya, subuh. Kalau inya puasa setahun sekali ya bulan Ramadan doang sudah. Nah, ketika kita datang perintah Allah Subhanahu wa ta'ala sembahyang. Nah, yang kita contohkan misalnya sembahyang subuh ya Allah. Yang subuh ini kan luar biasa ini. Melawan nafsu ngarannya. Apalagi hujan-hujan nang kainnya nah. Ini luar biasa nafsunya ini banyak benar nih. Hari dingin pulang ya Allah, salimut pulang. Bah. Nah, kayak apa? Hati kita nih cinta lawan Allah Subhanahu wa ta'ala, buktikan. Buktikan ya Allah. Nah, cuma itu Bang sudah nigisan diri kita nih. Jadi jasin alamat tanda orang itu cinta lawan Allah Subhanahu wa ta'ala, mesti nafsu-nafsunya nang disukainya itu kalah. Ya kada kalah, bakalah kayak itu nah. Sembahyang subuh tadi contohnya misalnya udah ngarai sudah orang jam 4:30 tuh buka mic biasanya sudah. Kalau kita di Banjar ini Allah apa jurang Hulu Sungai itu 4:30 tuh hantaungan sudah. Hantaungan tuh mic tuh nah berbunyi-bunyi barataan. Di sini berbunyi, di masjid berbunyi, di langgaran berbunyi sudah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya macam-macam itu. 10 menit ada. Betul pulang ya arhamar rahimin irhamna. Pindah sekalinya asalnya di luar ke kamar pulang. Yang lo pindah asalnya di luar nyata benar kadangaran berbunyi nyaring benar. Nah, itu pindah ke dalam kamar salimut nang takandal pulang. Talingnya pulang diandekinya kapas pulang. Nah, itu berarti kalah kita. Berarti cinta kita itu belum diakui lagi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Buktinya nafsu kita masih menguasai lawan kita. Nang wajib ya Allah, kalau nang sunnah ini sudahnya Bang. Nang seharusnya kalau gawian kita nih ya tadi kita mendirakan diri kita seorang aja Bang ya Allah. Nah, jadi seharusnya subuh nih itu 4:30 atau jam 4 tuh bangun sudah. Napa banyak aja gawian-gawian mun handak tuh ya Allah. Hendak sembahyang kah nabi istighfar kah hendak sembahyang hajat kah sembahyang napakah. Ada kita nih ini jangankan itu nang sembahyang sunat nang orang baca ya hayya qayyum la ilaha illa anta ya. Buku piah sudah cuma duduk menghidupi rokok pulang. Rokok pulang contohnya ya Allah. Menghidupi rokok pulang nah belum kamat lagi jar. Habis aja ada 2 bilan itu misalnya ya. Ya nyaman rokok ini contohnya soalnya itu kehidupan kita masing-masing kita ketahan duduk amun orang nang HP mengikuti HP pulang nah, macam-macam nang dibuka nih ya lah bila sudah nang jaka sembahyang sunat ha ya kalau tadi jaka sembahyang sunat ha bila sudah nang orang astagfirullahalazim nah kamat sudah aja itu kan jangan ada nang astagfirullahalazim pada turun-turun kita. Nah itu berarti kita ini cinta kita ini belum sebenar-benarnya lagi. Ya cinta cuma jauh cinta kita ini jauh benar. Kada sesuai lawan orang-orang nang
sebagaimana bubuhan sahabat-sahabat Nabi itu. Kalau sahabat-sahabat Nabi ini bila sudah Nabi nang menyuruh biar rahat nang pangantinan, rahat malam pertama, pacul. Dong lah, nah sudah nang pengumuman je Nabi, ayo siapa yang berangkat berperang, ayo siapa yang berangkat, rahat nang asikannya dulu ke bini, malah pas. Amung kita dulu hasil itu aja. Nah, kita nyusul aja. Nah itu bang, nih kita nih han. Jadi kada kawah kita nang ini nang mengaku-ngaku cintalan Allah tuh, kita aja han. Subuh nang kayak hari-hari nang kain ini ya Allah. Hari-hari nang kain jadi belawan lawan nafsu kita tuh. Jadi bila kita sudah kawa mengalahkan, cuma kadang-kadang menang. Makanya jajulun adalah kada kawa kita nih kada menuntut ilmu tuh kada kawa. Kenapa ya? Karena ilmu tuh menghidupakan hati. Ilmu itu inya kena bisikannya ganal kena sehingga aku pokoknya hendak sembahyang, pokoknya aku hendak pengajian, pokoknya aku hendak ini aja. Nah dikarasinya libur aja 2 minggu kada turun-turun lagi ya, kalah nafsu kita tuh istilahnya nang ini bisikan-bisikan nang taat lawan Allah Ta'ala nih. Jadi makanya untung benar kita bila ada belajaran ini menghidupakan hati sehingga nafsu kita itu kadang-kadang ada aja tuh kalahnya tuh kada menang tarus inya. Maghrib kada turun misalnya kena isya timbul kena ada alhamdulillah itu kena isya subuh alhamdulillah walaupun tak lambat ya kalau misalnya turun pulang zuhurun asar hilang orangnya. Nah kayak itu bang sudah kita nih. Tapi kalau orang nang sudah nang kuat cintanya lawan Allah Subhanahu Wa Taala, nah itu ginanya hadir terus zuhur, asar, maghrib, isya, subuh nomor 1 tuh bang sudah. Nomor 1 tuh bang sudah. 5:30 sudah dilanggar sudah. Sampai isya kada turun-turun, ada aja nanti dibaca. Kali dilihati bawian sidin nyala. Misalnya tuh lah, dikira baca wirid napa main game sekalinya. Misalnya tuh. Nah, jadi cinta lawan Allah Taala ini tandanya nang jelas nang kawa kita masukkan dalam ingatan kita nih. Bila kita nih lah selalu mendahulukan apa nang disuruh Allah, nafsu kalah, itu ada cinta lawan Allah Ta'ala sudah. Bila kita itu selalu perintah Allah Ta'ala nomor 6 terus. Nomor 6 ya kada nomor 2, kada nomor 6 jauh benar. Jaka sembahyang zuhur tuh Masya Allah bilang berbunyi mik asar sudah. Mik asar berbunyi sudah. Hanya bu usale yang lah. Parah habis sudah. Nah, lain orang dalam perjalanan. Kalau dalam perjalanan musafir itu ada rukhsahnya, ada keringanannya. Nah, latih aja zuhur latih orang sembayangan laluan bermobil jangan mana-mana gitu aja. Kalau sembayang zuhur sako aja. Itunya jaka kada kawa dipandirin tuh. Ini ada aja kan kita sembayang zuhur asar aja. Tepakalah namanya mbati tadi yang lah. Ada orang alasan-alasan yang diterima Tuhan. Ada kita nang diam di rumah nih, nang pensiunan nih. Nang ada begawi-gawi lagi nih ya Allah, apa alasan lagi? Alasan kita berlambat-lambat. Tugas kada ada lagi sudah. Anak ganalan sudah. Cucu ada aja beri duit 500 sebulan kan ya Allah. Ada aja sudah misalnya napa alasan kita lagi nama lambatakan perintah Allah nih. Dunia cukup aja sudah. Rumah ada aja sudah. Dunia ini sudah. Napa-napa nang digawi orang tuh seorang sudah jua sudah. Ada terlalu bersaing-saing lagi sudah. Cuma bila sembahyang masbuk terus. Yalah bila nak orang banang apa tadi? Jaka puasa misalnya pacah juga nang kayak kakanakan aja masih. Berapa hari pajipian pacah aja. Seminggu kan aku aja. Nah bakalah sana panas benar harinya Ramadan tadi aja. Udah tahan aku aja. Itu kakanakan nang kayak itu tuh kita kada lagi puasa kita tuh kada lagi puasa awam. Puasa khawas mun nyakawa puasa khawasul khawas. Arti puasa khawas itu kadanya muntung aja nang puasa. Seluruh anggota tubuh kita kada lagi berbuat dosa sudah. Minimal ya tadi. Aku aja kada tapi nang keluar lagi sudah siang Ramadan mah pian guring bangsa malah seharian ya. Malam guring, siang guring. Itu kada puasa khawas lagi itu. Nah, jadi puasa apa ngarannya itu jadi pada hawas lagi tuh hawas ngarannya lah.
Nah, jadi maksudnya tuh ada ibadah, kada lagi sudah kita nang gawian-gawian nang pengarannya awam-awam tuh kada lagi sudah. Kenapa ya? Karena kita ini mau utamakan apa nang disuruh Allah Subhanahu wa taala sudah. Banyak benar sudah kebaikan-kebaikan Tuhan nang kita makan, nang kita rasa macam-macam. Nah, jadi kita mau orang tua misalnya masih nang di bawah 40 ke bawah yang Allah itu marahnya, itunya mungkin masih nafsunya masih ganan lagi. Nafsunya beremian tuh masih banyak lagi. Tapi kalau kita sudah nang 50 ke atas ya lo kita aja buan pian-pian nih. Nah sudah 50-an misalnya 60-an sudah ampih juga sudah gawian macam-macam sudah. Itu harus nomor 1 Allah Ta'ala itu. Ya Allah sudah ada lagi sudah pertimbangannya makan kada gencang kayak orang jual lagi sudah. Nah pulang alasan hendak becari ya cukup aja sudah. Nah itu seharusnya ya Allah. Jadi kalau sudah kita itu pangarannya makin bertambah umur, ini cinta lawan Allah Ta'ala ini harus lebih daripada nafsu kita. Apabila lagi kita hendak membuktikan cinta lawan Tuhan ya. Apalagi misalnya misalnya rumah parak masjid ya Allah, rumah parak langgar sudah. Fasilitas tuh jaka ditakuni Tuhan apa alasan ikam lagi? Ada alasan lagi sudah. Guru bahambur orang tuh sudah bahambur tuh banyak aja gurunya sudah. Begamis ya kada jadi imam juga seorang ya lah. Kalau ambil begamis aku takutan kelanggar yang lo jadi imam ya ada aja imamnya sudah. Nah tahu di sini ya udah di sini di sini sih panang begamis itu jadi imam pinanya. Nah jadi yang pertama ujar Syekh Abdul Qadir Al-Mandili Jazidin, tanda cinta lawan Allah itu mesti napajar Tuhan tu berdahulu pada nang lain gitu. Yang satu sudah. Kalau kita panjang lebar jelaskan panjang bana ini sudah. Cuma intinya nang kayak itu aja. Intinya bila kita cinta lawan Allah Subhanahu wa taala, maka nang wajib-wajib tu kita nomor 1 daripada nang lain-lainnya. Perintah bini kah, anak kah, napa kah? Kada aku anak sama Sigit dulu. Nah, jadi bila laki misalnya pindah songsong, jangan disembeti pulangnya. Uma wah inilah pindah mengaji pindah songsongnya aja. Nang mau urahkan kada orang ada bininya sekalinya. Kayak biasa aja bangnya pian mas buk harus kalau aja. Alhamdulillah laki songsong ya Allah. Yang dicurigai kemana-mana lagi sudah. Nah, nyaka warung wara angin tu aja. Hanya nongkaran wara angin tu aja. Jangan lagi sudah. Husnuzan aja kita kenapa ya? Ya mungkin bisikan hatinya sudah nih sampai inya hendak mendahulukan perintah Allah Subhanahu wa taala sudah. Dan bini nang kayak itu juga sama ham juga ya lah bila nyapin bemula rajin sudah. Ya kan? Nah, maka kita dukung supaya sama-sama cinta lawan Allah taala. Kemudian yang kedua alamat cinta lawan Allah Subhanahu wa taala jazidillah. Dan setengah daripadanya rindu kepada menjumpai Allah Subhanahu wa taala atas yang disukai nafsunya. Masya Allah ini apa? Setengah daripadanya rindu kepada menjumpai Allah. Jadi kita nang ini jadi adalah pian kayak itulah kita ini makam nang tinggi benar bang. Apabila aku dimati ya. Asal awas benar sudah hidup nang kayaknya sudah. Si anu matian sudah bertamu lawan Tuhan hendak benar sudah aku bertamu lawan Allah taala aja. Nah, hendak mati itu itu salah satu cinta lawan Allah Subhanahu wa taala. Jadi salah satu cinta lawan Allah Subhanahu wa taala alamatnya tandanya inya nih ingat mati terus. Ingat mati terus. Kan kenapa ya? Karena inya yakin apabila aku mati ini nang menapa-napa nang di dalam dunia nang ini kan nikmat sudah ya kalau nang dalam dunia nyaman benar akan bertempat nang nyaman pada dunia lagi. Nah, karena senyaman-nyamannya dalam dunia nang ini ada efek sampingnya. Nah, di luar hajajar nyaman di luar ya Allah. Kita nih dalam dunia nih lah yang lah nyaman pasti ada nang menang hati jangan terlalu banyak makan ya. Yang terlalu banyak makan daging ya. Padahal nyaman tuh ya Allah. Nah, orang-orang nang cinta lawan Allah Subhanahu wa taala, inya kenikmatan-kenikmatan dalam dunia kan nyaman lagi sudah. Nyaman di akhirat juga. Kisah surga tuh Bang sudah.
Nah, cuma orang nang sudah cinta lawan Allah Ta'ala, nang hendak menjumpai Allah Subhanahu wa Ta'ala ini, kadada sedikit pun waktunya tuh nang kosong tuh kadada lagi, sudah habis, sudah orang sudah. Inya yakin sudah, bila mati masuk surga, bila mati pacangan benyaman. Ada kita nih apa ya, maka kita nih takutannya. Jadi takutan mati itu karena kita nih kada pasti lagi mun aku mati kira-kira dikubur kayak apa ya, nyaman beluas kah kuburku ini, jadi kabun surga kah kan. Jadi orang nang cinta lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala tadi pertama dulu kan dia selalu mendahulukan apa nang disuruh Allah Ta'ala, napa disuruh Tuhan mau terus, apa nang kewajiban gawinya nomor 1 itu bang sudah, apa yang disuruh Nabi dihakuninya terus, banyak simpanan sudah nang kayak itu. Lalu inya rindu lawan mati, hendak melihat balasannya tuh nah, hendak melihat balasannya Allah apabila lagi ya nyamannya arwah si anu nih mati sudah nah, mana penyembah si din ya, aku nih apabila lagi dipanggil Tuhan nih ya, mudahnya kayak hatinya tuh, hatinya nih hendak benar sudah mati sudah. Nah, kenapa ya jalan dari itu? Karena inya banyak sudah amaliyah-amaliyahnya, isinya tuh banyak ibadah. Jadi inya sudah yakin mun aku mati ini tinggal. Jadi penghalangnya ini sebutinnya lagi mati aja lagi. Bila sudah mati, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ya. Nah, tabuka kamu sudah balasan-balasan yang disiapkan Tuhan tadi itu. Yakin sudah nyenang kayak itu sudah. Nah, lalu ada kepingin hendak menjumpai Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amun kita selama kita nih gula pada tanah kita menasihati diri kita nih, amun kita nih masih banyak masih akan nafsu, masih akan apa ngarannya bereremian, masih akan dunia ulun berdoalan pian, nah mudahan pian cepat mati rebuk kita amparsin tuh bang, mundu akan aku mati kayak kamu ya. Tapi kalau orang-orang saleh itu mereka tuh bila sudah nang istilahnya napi mun mati ini mun garing dia senang sudah. Garing tuh sudah senang sudahnya. Lalu ada misalnya itulah, cuma kita kada boleh pangman doakan orang mati itu ya, kalau kada boleh pangman doakan orang mati. Lalu seandainya dicabut oleh Allah Ta'ala, ulun siap aja sudah. Ulun siapa nah sudah apa jarapian, kenapa ya? Karena dalam dunia rasa kali nyaman lagi sudah. Nyaman di akhirat sudah. Kenikmatan nang nih pacangan disiapakan Tuhan di akhirat nang inilah. Ini modalnya masuk ke dalam dunia sudah, sehingga nikmat dunia ini kada nyaman lagi. Tabayang-bayang sudah, kisah bidadari tabayang-bayang, kisah dalam dunia nang lapah nih biasa buju merasa lapah benar sudah. Nah, maka itu jadi mun kita nih lamun masih aja mau utamakan dunia, mau utamakan nafsu, sayang kita nih lawan nang warung, masih sayang warung lawan sembahyang, masih gawian lebih sayang lagi daripada ibadah kita misalnya. Itu munang mati mun kita garing lah, kalau usah mati garing dulu. Doakanlah kekawanan lah, mudah aku sehat. Doakan kekawanan lah, mudah aku ampe garing lah nih penyakit ada pulang nah ini nah. Aku nih lagi diimpus nah, aku lagi ini nah. Doakan di umai. Doa-doa ini kan ada doa mudahan mati kada ada. Doanya itu nampak ya mudahan sehat ya, mudahan ini ya. Kenapa ya? Karena kita takutan lagi. Kenapa? Maka takutan. Dasar isinya kita ini ya kan kita merasa sakurang aja sudah. Ya jarah Habib semalam tuh pengajian subuh tuh jasidin. Ibadah kita nih kan diberi waktu 24 jam. Isinya kita nih paling padangan sembahyang nih nah. Antara maghrib isya nih mau anggaplah setengah sejam gitu ya lah. Nah, 23 jam kita kemana? Kena sembahyang subuh nih mulai imbe isya nih lah sampai subuh nah pagawian kita. Belang nangguring aja. Mun pangguringan, amunnya kada guring ada membawa HP nah. Ketawa sorangan. Ya, membaca WA warayang lagi. Sampai jam 10. Kan orang-orang yang sudah siap mati nah ininya guringnya satu mat aja. Kita membaca manakib wali tulis Saman Al-Madani itu. Guringnya sedikit sih dia. Mana katanya begaul pulang ya Allah sering uzlah khalwat orang. Ada kita nih khalwat kita kada mun bahalwat dia tuh pasti berdua ya Allah. Ada aja lagi kawan kita. Amunnya bahalwat bujur tuh guring warai lagi sudah. Nah, jadi makanya kita tuh ya tadi takutan lawan apa ngarannya ngaran kematian dari selama kita masih
mendahulukan nafsu kita daripada ibadah kita. Dua. Dan setengah daripadanya rindu kepada menjumpai Allah Subhanahu wa ta'ala dengan mati, dan tiada benci ia akan mati melainkan karena ingin ia bertambah ma'rifah, karena sedap musyahadah itu atas kadar ma'rifah. Nah ini kurang lebih nang tadi itu artinya bila orang nih sudah sayang lawan Allah Subhanahu wa ta'ala, selalu mendahulukan perintah Allah Subhanahu wa ta'ala, jadi inya makin ibadahnya makin banyak, inya makin kenal lawan Tuhan, makin nampak kesedapan nih menghadap Allah Subhanahu wa ta'ala. Jika kita tuh lah misalnya berjumpa lawan kekasih, ya kalau kita nih kan, kalau kita nih lah malah kita sembahyang nih kan ujar Nabi kita, apabila engkau hendak bertamu lawan Tuhanmu, maka hendaklah sembahyang. Mau hendak berpandai lawan Tuhanmu, bacalah Quran. Jadi kita waktu kita usolli fadl maghribi salah imam malilat atau imam Allahu Akbar, kita mulai kita bertakbir tuh lah sampai kita nang salam tuh, itu hakikatnya kita bertamu lawan Tuhan. Mi'raj ya Allah. Kalau Nabi dia sudah bertamu bujur, kalau kita nang ini hati bertamu seharusnya. Seharusnya bertamu kita lawan Tuhan tuh bertamu. Ada kita nih kan ya kedengaran belum sampai anunya lagi ya Allah. Tapi menurut orang nang dasar buju-buju ahli tauhid, orang dasar sembahyang nih nyamuk kan kadang-kadang mendengar lagi sudah, orang kebakaran kan kada tahu lagi sudah, karenanya asik berdua nah. Ada kita nih jadi sabar anak si anu nih bungul banar nih siapa nih begayaan nih jar. Mendengar benar nyamuk babunyi kan. Udah orang nang assalamualaikum ja nang pawarungan nih. Assalamualaikum cil ja. Bah asalnya sembahyangnya waduha. Genang belum wa bini mati lagi wadduha walaili apa walaisa iza saja Allahu Akbar ja. Tuh nah ada pelanggan menukar mendengar entah mandak kita, padahal waktu asikannya bukan di luar Tuhan tuh ayo jatuhan apa hendak ya kita istilah kita tuh jaka kayak kita tuh lah ayo jatuhan nah, kita berhadapan dengan Tuhan kalau hakikatnya nih napa kan hendak napa nah sampai tiga lagi. Tapi jangan menyambat sekali. Kayaknya kada Fatihah sekalinya sidin. Ya Allah mudah ulun anu Tuhan hendak ini ya. Pian nama dibaca apa jar guru di Jepang napa sampai tiga sidin jar. Kayaknya kada baca Fatihah. Salah pun itu. Maksudnya tuh baca sesuai napa nang kita disuruh sembahyang, mulai nang ini wajah tu wajhilah sampai habis Fatihah baca ayat. Nah, di hati kita nih napa nang kita kehendaki itu Tuhan tahu aja. Makanya sebagian orang-orang nang bubuhan nang kada berdoa lagi itulah imbas sembahyang nih kada berdoa karena jarnya sudah berdoa. Ya Tuhan tahu aja sudah. Napa nang kita pinta tuh Tuhan tahu dalam hati sudah. Napa pulang meminta aja. Nah, ada kita nang ini ditambahi lagi dan memang Nabi mbak tonton sembahyang beri berdoa sih deh nyala. Nah, dinyatakan ada tadi kan kada nyata nih gaya-gaya orang sugih aja. Ya tahu paham aja sih den jar. Paham aja mun seorang datang nih kadang maamploki pang ya. Nah, mudah kayak itu atau kadang-kadang ya lah kadanya anu tahu aja sidin ya. Pas sidin kada paham ya Allah. Manusia kada paham, tapi kalau Allah Subhanahu wa taala tahu aja. Pasiannya ada aja ganjarannya. Nah, bepan lawan Tuhan, ya kan? Jadi, nah ini selamanya sembahyang tadi nih lah, ini lawan Allah kada bertamuan masih. Cuma nangaran istilahnya kita mahadirakan, merasa-rasa aja Tuhan ada di depan kita. Gitu hok nang kayak itu tuh pastinya hendak pabila aku bertamu lawan Allah pabila lagi nih hendak bertamu langsung. Ayo ya Tuhan jemput inya umat takurihing mati sekalinya. Mbah dicabut Tuhan ya Allah. Nah dia tukang mandi Masya Allah. Muhasidin bercahaya pana guru aja nang meninggal semalam tuh nah. Makanya kada mati jar. Nah sigar awak kuring-kuring pula. Mungkin tak kuring buka pemandian. Nah rasa melihat kenapa ya? Karena orang nang sakaratul maut itu ya kan orang nang sakaratul maut nih itu dilihatkan Tuhan sudah. Dilihatkan Tuhan, rahmat Tuhan tuh dinampakkan Tuhan. Napa nang balasan-balasan surga segala-galanya dilihatkan Tuhan jadi senyum marah lagi saudara. Bah, itu orang nang banyak beribadah kita nih mudah-mudahan mati kita nyaman ya Allah.
Mudah-mudahan nyaman gitu, barang nyamannya barangkali apa. Pokoknya intinya tuh kita kadang ngalih digambarkan Tuhan, cuma kayak apa hendak mati nyaman sembahyang kada yang kalau belum sampai lagi dia bilang suruh sembahyang alasan belum sampai itu bang sudah sembahyang kada apa kada nan disuruh Nabi kuler nan disuruh Tuhan nang wajib aja kada digawe misalnya nih asa mustahil benar bang betamu Tuhan tuh senyum yang kalau kada dem nang dilihatakan ATM-nya kada basic. Jadi kita di bank tuh lah, kita ini kan banyak menabung, sudah menabung, jadi tinggal picik kode nih, apa ngarannya nih, pinnya, kita izin maka bank yang lah, jadi kakak-kakak tuh manja aja, mana naik duit di bawahnya dah, picik bah aja, dapat dikiranya ada taruh duit nang kayak itu. Bah ke situan bah bilang melat ATM bah ke situ bah aja. Misalnya ada taruh sama duit. Enggak di DCI juga pada hulu. Nah kayak itu juga kita tuh mun mati itu lah. Amun kita kada ada nang dibawa-bawa, kada ada tabungan apa nang dibongkar. Melihat napa kena kita di hari waktu sakaratul maut nih melihat napa? Belas kada ada kebaikannya. Nang dilihat jablay yang lah. Nyong hayam misalnya. Artis-artis nah maksiat nang dilihat pas ketika kita masa sakaratul maut tuh jatuhan tuh nah dosanya nang kelihatan ya macam-macam lagi sudah tangkapi orang bilang nang halih benar mati ya kalau ya wakan gurunya kan kada bisa jual gitu ya lah 2-3 hari guru sudah aja pinang halih benar aja kasihan mana melihat kayak apa lagi baik guna lagi minum makan sudah misalnya nah ngalih mati nih itu jangan nyaman dilihat karena apa ini kasihan kita lalu kagak nanganai lalu kagak nangai gawianin apa bahari nang itu kan cuma mun kita melihat nang itu jangan bersuuzan juga pang ya Allah jangan kita nambah ya sudahan ya neraka juga sekalinya aja bah udah boleh kita nang itu kada boleh lagi cuma ya kayak itu bang sudah kada nyaman dilihat itu arai sudah makanya jurang nang bubuhan orang-orang nang orang pamandian yang Allah nama ngapani kemudian nang menyaksikan mati nih ini kita harus orang nang jangan pemuntungan pamandian nih mun pamandian pemuntungan bian kisahnya banyak benar ikam tahu kaji arwah si anu semalam tacirit si dennya ini dimuntung berbau kamnya berkisah pulang itu kisah mana-mana berusaha kita mengisahkan itu kada boleh lagi. Ujar Nabi apa ya uzkuru mahasina mautakum sebutlah kebaikan orang mati di antara kamu wa kufuan masawiha tutupi kejahatannya dah sudah mayu-mayu seorang hajat artinya seorang tahu sudah sieun gawian kayak ini macam-macam nanya ampi hae mun sareng tagawean kayak itu jangan kayak itu juga jangan dikisahkan lagi sudah nah itu jadi mun pamandian nih lah ini mun pamandian nih misalnya jangan pemuntungan ya dia sudah nang aib-aibnya nih amunnya baik amunnya nang misalnya melihat apakah nyaman beda si din itu kita kisahkan aja nih itu. Nah, ini nang aslinya nih kita nih beta melawan Allah nih kayak apa kita. Amun kita rasa sembahyang haja tak paksa. Sembahyang nih tak paksa kita ya Allah. Mati kita tak paksa juga tuh. Mati itu tak paksa. Mau kada mau Tuhan ambil. Cabut rohnya, nya kada hakun Tuhan aja. Jalan manakah cabut? Ya norat buka dicabutnya juga. Enggak ada tahu bang kita nanti urusan Tuhan bang ya lah. Cuma ya mudah-mudahan kita nih makanya isi kewajiban nih dipenuhi bujur-bujur ditambahi ikhlas pulang ya Allah jangan tak paksa-paksa kok ada lagi karena bini karena anak karena haji si anu karena si anu kok ada lagi sudah dasar kewajiban kita sudah dari gesan sanggup mati sudah gawian kita nih gesan sanggup mati sudah. Nah jadi kenapa ya karena orang nang sudah rindu lawan Allah Subhanahu wa taala itu inya hendak menyaksikan langsung bertamu lawan Allah. Inya merasa bertambah sedap musyahadah lawan Allah taala itu. Hendak melihat langsung luntur kayak kita lah misalnya orang tulah sembahyang kita nang ini. Lalu ada kesempatan hendak berumrah berhaji melihat nang pintu gerbang Mekah tuh kan. Sudah lilihan bunyi mata sudah. Ya Allah alhamdulillah ya. Kan 20 tahun kita 30 tahun sembahyang ini malah gambarnya warai. Dia orang hadap kiblat, menghadap kiblat. Kada tahu nang bujurnya, jaka bantang ya bantang bisa tak ke manakah? Nah, sekalinya imba sudah sampai ke Makkah ya kalau
turun ke bawah binya gitu pang turun ke bawah sakanya hirang segi ampat. Lain segi ampat ya Allah Ka'bah nih. Orang kita nih ya Allah. Nah kada tahan lagi saya pasti menangis sudah. Kenapa ya? Karena kita waktu nang di Indonesia kita kada tahu lagi. Handangan habar gambarnya rancak kayak melihat. Cuma melihat langsung luna kada suah. Nah nang kayak itu tuh juga. Orang nih bila sudah rancak, sudah sembahyang bujur-bujur, sudah ibadah banyak, sudah ketika dia bertemu lawan Allah Subhanahu wa taala nih luar biasa gembiranya ini. Luar biasa ini kenyamanan benar bertemu lawan Allah taala. Mudah-mudahan kita dapat nikmat nang bertemu lawan Allah nih nyaman ya Allah. Lalu ada orang telah bertakon nih. Maka jurang mati nih sakaratul maut itu sakit. Sakaratul maut itu Nabi Idris wah merasai nabi-nabi kada ada nang kisah nyaman no ada. Nang kaya kambing hidup dikuliti jar. Kambing tuh dikuliti nah ya lo jangan dimati tarik rak. Kayak iwak tuh ya kalau ditarik anunya mulai nang kepala misalnya. Nah, tak karucut pasti ada ketinggalan. Orang nang sakaratul maut tuh kayak itu ditarik. Pasti ada tertinggal sudah nang daging-daging nih macam-macam. Nah jadi orang beriman kayak apa aja sakit juga lah. Jadi dalam riwayat dicari dalam Quran ya kan tentang kayak apa orang beriman itu. Jadi jar Nabi menggambarkan orang beriman itu seperti rambut dicabut diambil di adunan roti. Adunan tuh yang lah abuti rambut cabut. Pasti ada tajarikit sudah di rambut artinya sakit juga. Nah, maka orang mati nang beriman, orang mati nang nyaman tuh senyum nyaman, matinya kayak apa? Nah, lalu ujar ulama menjawab, ada kalau kisah di dalam kisah Nabi Yusuf tuh. Kisah Nabi Yusuf palamma akbarna wa qata'nahunna apa tuh manakala mereka melihat Nabi Yusuf. Yalah melihat Nabi Yusuf nang bibinian nang berapa? 12 ke 9 enggak? Melihat Nabi Yusuf disiapakan oleh Zulaihan yang lah lading desan mengupas macam-macam. Jadi dia orang iya dah biniannya. Napang lawan lalakian tagudan nang kayak itu orang lalakian nang tagudan biniannya nah hendak. Jadi dia Siti Zulaiha bunikam kan melihat dia kayak apa? Menibang kayak apa garang lakiannya nikam kehendak itu. Sampai habar nih rabit baju Nabi Yusuf biniannya nah hendak. Kena aja Nabi Yusuf kena aku undang bunikam menghadap. Diundang nang bubuhan nabinya itu disiapakan makanan roti segala nang wadah segala apa buah-buahan. Yusuf keluar aja. Wah Nabi Yusuf keluar Nabi Yusuf rahat masak rahat mulah nang mancukan. Lalu lading masing-masing tersaya tangan. Tangangan. Ingat lagi labih limau labih anggur labih sudah disayat nih. Sakit lah. Ada mana sakit? Karena nyaman melihat Nabi Yusuf tadi itu. Ketika melihat Nabi Yusuf nyaman, sakit juga yang ini cuma kada merasa. Nah, nangka itulah ujar ulama. Orang beriman nang meninggal dunia, dia melihat gambaran-gambaran surga, melihat rahmat Allah dibukakan, sakaratul maut sakit juga cuma kada merasa. Imbas sudah mati, tutup pintunya. Tak ditutup. Tapi mati sudah kita. Aduh ya, awak jasaan aja. Aduh, jangan apa ngarannya nih? Kayak nang sakit masih. Gimana Pak? Aku tadi juli aja bakas napa juli aja. Nah, cuma nang sakit aslinya taliwati sudah. Yang nak makanya jangan Nabi napa bila orang pemandian itu juga banyunya jangan terlalu panas, jangan terlalu dingin. Karena jangan menggusok, jangan nang kayak membesukkan dadaan ya lah. Membesukkan dadaan. Ayo kam sikat aja. Ini gulusidin pang aja kayak seorang nahin kita ini bagusok atau hidup aja. Orang mati kan bisa digusuk-gusuk tak lalu nang dekisidin hati banyak bener aja. Itu ini sakit. Nah, cukup kita deh aja nah sabuni. Yang penting bau najisnya hilang sudah. Ulun bisa bang orang memandi itulah ada orang lainan juga nama mandi keluarga seorang juga. Lambat sidin datang. Jadi sidin jangan dimandi dulu kecuali aku datang ya. Jadi kita kadua memandi iya sidin mahadengnya sidin. Sekali jam 12 datang sidin. Sudah dimandi aja. Kan juhur kalau menyamang kipayah nih. Belum guruai. Kenapa maka belum orang datangan sudah aja sidin. Jadi pian mahadengi pian. Pacu baju sidin, hidupnya jenset aja sidin.
hendak anu umar kayak besok kendaraan. Sidin tadi itu nah, kalau orang banyak berkumpulan sudah, tapi nya Muhammad Jasin hadangi aja Sidin, hadangi aku aja kita hadang kemana, simba kita hadang, kenapa kali dimandi Jasin orang banyak sudah, hadangi pian kalau nya tadi, macul baju asin, napa karak hidung nang mati gentak pipai yang kelihatan, 2 kali mati jawab pian nih pinanya, pertama mati nang pertama nang kedua mati lamas. Nah, jadi ulun bisiki kap di talinga Sidin, nyokulain ulun memandiri tuh untung itu. Lain ulun nah kedua ini ulun keguruan saurangan. Tuh itu mandi joko ulun kedua menggeni warahai. Nah, bagaimana? Kenapa yo karena luka lagi. Tapi lukanya tadi itu imbahnya kayak itu. Nah, kayak itulah orang nang berjumpa lawan Allah Subhanahu wa taala bila inya dasar banyak amaliah kebaikannya, kada kelihatan lagi sakitnya tuh sudah. Padahal sakit juga, cuma kada merasa. Sebagaimana kisah Nabi Yusuf, imbah sudah jana Siti Julaiha, Yusuf, melihat mina berdarahan barataan sudah tangan sudah. Yusuf, masuk. Sudah masuk. Aduh, napa tanganku? Siti Julaiha hanya sekali melihat luka tangan sudah. Aku bermalam-malaman, berbulan-bulan ngene nih. Kayak apa kada tajarat? Kayak apa kada hendak? Agamanya sekali malah luka sudah aku aja Nabi jadi Siti Julaiha emang gaduhinya nih mulai lagi halus sampai kagana. Nah, istilahnya tuh nang kaitan jadi jakanya kada dipelihara Tuhan terjadi ya sudah cuma Allah memelihara nang itu. Nah, itu gambarannya. Kemudian dan setengah daripadanya lagi kita sambung di minggu kena pulang ya mah sambung pulang ya nih kitabnya ada aja jadi bersambung-sambung nih soalnya pian bila nang habis langsung nang ini kada kau membuat di kapal lagi nah intinya 2 pertama bila orang tuh cinta Allah maasi nang kedua mun sudah makamnya tinggi kisah ini kisah mati aja lagi sudah bila kalau lagi kawan matian sudah anak benar sudah kita harus mendengar lagi kalimat itu nang tuha kan nang bongkok kan doakan gula mudahan sehatnya biar kayak apa aja tuh ada so mendengar lagi sholat biar mana doakan mudahan aku matilah ulun kan bisa bocap nang itu juga. Nah, itu kita merasa-rasa jabatan. Itulah diantara apa yang kita sampaikan. Kita sambung minggu yang datang. Mudah-mudahan ada barakah, ada manfaat. Ilmu diberikan Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan ibadah kita diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dan kalau saatnya kita meninggal dunia, mudah-mudahan husnul khatimah, mati iman, masuk surga bigari hisab. Amin, amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Allahumma anfa'na ma 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Ij'alna wa auladana wa dzurriyyatina min ibadikas shalihin. Nas'aluka al-huda wa tuqa wa afalina rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rasulullah sayyidina Muhammadin wa ala alihi walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Taqabbal ya karim.